Quảng sơ kin lắc bua bóng cang, quảng cương kin cang bua bóng lên nành. Quảng sơ lùng như đao hào, quảng cương khao la như bóc. Đao kia mà cắt tòng hua bóc sơ ngâu, đao kia mà lọt hua chơ la cương sông. Thầy à, quan nó ngô khắp lòng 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 đang phép cha quan nó ngô khắp tan lòng tàng lòng sơ. Phép thầy lòng lòng sơ bắn đơn pia phép cha lòng lòng đang hơn đam. Pha lăm ma sơ bu tao, pha ngao sơ bu phen, ti tơ đô ken la bu đai. Ăn nây năm mon la căm tưng khẩu văn than mơ khân ti a se pang. Căm đan mơ khân tang la se lê yang. Nam mô cam pê con say lục, nam mô cam pê con pháp con nam sinh ao trong cam đường cho pháp chất đất đường cho say. Pap quật nua đông chao văn là sắp pa lạp đét ta văn thiên phúc mự thiên khai văn thiên khai là hoàng đạo hoàng. Túc đao túc chao lầm tòng cỏ túc chao hàng giang mi. Su Việt Nam quốc là Đắk Nông tỉnh thành phố Gia Nghĩa đường Quang Trung số nhà 57. Chứng ca lục bá quang thị dung nhị đang đang nhị sổ 30 ปี niên ta tựa nà khuất. Con con du tu tờ bố an du đường đàn là bố áo văn con bia siêu lạc siêu lân siêu nặc. Du tảng cặp ngã ba phủ xa la đường cải du tu thể bố an đường đàn bố áo. Hoa này chứng thắp đảy păn tón đọt đảy păn pang thắp đảy văn phước lược đảy văn đảy mi lệ mà thăng tang tốc chô trải sang. Mi pang mà thăng tang cốc ban la trải hàn đa lệ du cốc ban đa pang du cốc chô dê này mưa trải sao pang trải hàn lệ cô an pang cô phúc. Lệ cô lộc pang la cô ta ya lệ này mưa. Ta công thao la ba sinh pang này pang công chính ba đi. Lệ này la mưa pang công pang pang khoan. Mưa này cho phép bê kin lẩu bố kin đai kin ngại bố kin pêu nhất tuần kin lẩu nhị tuần kin khẩu khẩu tuần kin nương con năm. Khẩu lẩu bố khẩu đai khẩu ngại bố khẩu pêu con năm nhất tiền dao nhị tiền dao nộp nộp bê sửa pít. Dao luông khen sửa pít đen luông khảm áo mới cuộn khăn này. Nộp bê sửa pít mưa cai cương sửa lương mưa cai màng. Ngân văn pê cai mà mi minh cai minh là mi tiếng. Mà nơi xiên kỳ đa sơ tăng pê xiên kỳ đa nam là tăng chai sơ tăng chai na đây. Con tăng pê na đây ăn. Mà nơi thếp giờ kén nó lơ nơi mà bắt giờ kén nó lơ nơi đây văn phúc tính long lang văn nhiều ăn lòng tàng. Văn thiện phúc ca mở thiên khai ăn. Mà nay giờ mạc sắp mà lòng linh giờ đây sắp bao linh là lòng tham sắp bao tham bác phan linh mà sắp bao tàu bác phan linh quan. Sắp bao mà lệch tương ông mà ngân là tương tổ sắp bao mà luồng mà cho pháp mà ác mà cho thay. Sắp bao tu song sắp bao tất binh mạ tổ sư cốc pháp sắp con binh mạ thầy cha sắp sao binh con nam lục khiêu sắp lược. Mà cắp mà pra phong luồng cắp luồng pân toi mà cắp mà đảy lính binh cắp binh là đảy mạnh. Ngân này sắp mà long ngang đảy hàng ba sắp binh long hàng năm là hàng mười. Mày khóa mà đi coi. Sắp bao tham chấp phản mà lệch sắp chấp phản mà khang văn này. Sắp bao tham chấp phản binh hắc sắp bao chấp phản binh piao. Bác. Báu thúc chai pang nè báu thúc móc, báu thúc móc mương băn báu thúc chai là mương phả. Lê nè kỉ lai món chếp pư đo, pang nè kỉ lai đường chếp phôn nè. Chếp lê nà lê à lọt pang chếp pang nà lê pang nà lọt lô. Nè lê nè chếp lê à kỉ lăng mà theo pang chếp pang kỉ lăng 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 theo pang. Mà theo pang chếp pang kỉ lăng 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 theo chu. Lê nè lê nè kỉ lai món nà chếp đo pang nè kỉ lai đường chếp thôn nè. Mà nè.